if you have been touched, affected, hurt by the song Paubaya, naala may message for you. We just want to take this opportunity to release a word of hope, release a word of encouragement. And nagtuo kay mingigikan ni Lord. Amen. Sa tanang nagpaubaya, manikan ni Lord ninyo. Nang butang, ikutan ko, ayaw ka palaka. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka palaka. Para nini mo. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Maokera ka. Yes. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Makamove on ra ka. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Maokera ka, may kuyog kang luha. Thank you, Lord. Kuyog kang luha. Ito nang butang, ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Maokera ka. You will be. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Ito nang butang, ikutan ko, ayaw ka balaka. Makamove on ra ka, nagkuyog kang luha. Na kay Papa sa langit, kuyog ni mo pero na nagkabalaka, pinag-iandam si Lord para nimo. Amen. Kulat lang, paabot lang. Ipaubaya ng Lord ng imong heartache. Ipaubaya ni Lord ng imong bitterness. Because He wants you to be better, not bitter. God bless you. God bless you.